Bienvenue sur Saga Ancestrale. Installez-vous confortablement, fermez les yeux et laissez-vous emporter par la légende. Si cette histoire apaise votre esprit, n'hésitez pas à vous abonner et à laisser un like. N'oubliez pas la cloche pour ne rater aucune vidéo. La légende du jour est « La fin du monde a déjà eu lieu », l'histoire oubliée de Rattus et Rati, les derniers survivants. C'est parti. La lumière chaude du matin se faufile déjà entre les larges feuilles du figuier, formant des taches mouvantes sur le sol. Dans cet océan de verdure, le monde s'étire presque à l'infini. Les troncs sont larges comme des ponts, les fougères dessinent des labyrinthes épais, et l'air, saturé d'humidité, transporte une symphonie de cris, de souffles, d'ailes qui battent, de grondements lointains. À chaque pas, la terre tremble à peine, comme un battement de cœur secret. Partout, la vie palpite, s'accroche, escalade les branches, fouille la mousse, frissonne sous la brise et se cache dans les creux d'écorce. Au pied du figuier vénérable, dont les racines s'emmêlent et plongent dans l'obscurité humide, deux petites créatures à la fourrure sombre s'éveillent, pelotonnées l'une contre l'autre. Rattus ouvre un œil, puis l'autre, et observe le bout du museau frémissant de sa compagne. Leur terrier, creusé avec patience entre deux racines tortueuses, est tout juste assez large pour accueillir leur corps minuscule, bien loin de la démesure de ce monde qui les entoure. Ils vivent dans un confetti de calme, à l'abri des pelotes d'ombre et de lumière, portés par la symphonie lente du matin. Rati bâille sans bruit, ses petites pattes griffues s'étirant devant elle. Presque aussitôt, un souffle léger entre par l'étroite ouverture du terrier, chargé de l'odeur musquée de la terre et du parfum poivré des fougères. Rattus s'approche, renifle, guette le moindre bruit. Il reconstitue la nuit passée à travers les empreintes de pas humides, infimes mais nettes, laissées sur le tapis de mousse. Les titans sont passés. Il le sent à l'amplitude des vibrations, à la façon dont les insectes sont restés tapis sous la litière. Mais pour l'instant, le monde alentour ne semble promettre que douceur moelleuse et promesse de miettes, tombées des larges fruits mûrs du figuier. Il s'avance, tout doucement, un museau après l'autre, dans le jardin ombreux. Le froissement de leur pelage se fond dans le murmure végétal, alors qu'ils se glissent entre les racines. Rattus surveille toujours le ciel. Il ne sait pas vraiment pourquoi, si ce n'est que son instinct lui susurre d'éviter l'espace dégagé, là où la lumière tombe drue et sans défense. Il préfère l'ombre dense, là où la dentelure des feuilles déchire la clarté, où le relief de la mousse atténue le regard de ceux qui volent, ou de ceux qui guettent, plus haut, plus massif, ou plus rapide encore que les rats. Mais la faim les pousse à s'exposer. L'un après l'autre, ils sortent du petit terrier, longeant la surface bosselée de la racine, le ventre frôlant la fraîcheur du sol. Chaque mouvement est précautionneux. Rati, alerte, dresse parfois la tête, oreille vibrante, tandis que Rattus hume l'air, cherchant la trace de nourriture. Le grand figuier est généreux. La nuit passée, des fruits lourds, éclatés sous leur propre poids, sont tombés et ont roulé, laissant de larges traces sucrées dans la poussière. On devine la petite piste qu'utiliseront bientôt des milliers d'insectes et d'autres rats affamés pour leur festin du matin. Mais ils sont là les premiers. S'approchant d'un morceau de figue écrasé, Rati le tente du bout des moustaches. L'odeur est puissante, suave, presque entêtante. Elle goûte, de ses dents pointues, arrachant un lambeau de chair rose. Rattus, rassuré, l'imite. La sensation sucrée coule dans leurs veines, et pour un instant, toutes les menaces du monde pourraient s'effacer. Ils dévorent lentement, profitant de ce court répit. Au loin, la forêt bruisse des pas d'un monstre invisible. Un poids massif qui s'enfonce dans le sol, soulevant des touffes de mousse et libérant des nuages de spores microscopiques. Mais ici, sous la coupe du figuier, il ne reste que le silence doux, fait de mastication et de soupirs. Une aile claque soudain au-dessus d'eux. Les deux rats se figent, immobiles, seuls leurs yeux roulent de droite à gauche, cherchant la menace. Par bonheur, ce n'est qu'un lézard ailé qui atterrit sur une branche haute.
Il observe la scène de son petit œil rond, ses membranes luisantes repliées près du corps. Rattus, rassuré, reprend une bouchée, son cœur galopant sous sa fourrure. Il sait, malgré tout, que d'autres yeux les guettent sans relâche. Autour, la jungle s'organise. Un groupe de scarabées se met en file indienne pour piller une flaque de nectar, tandis qu'une araignée, perchée sur sa toile scintillante, attend le passage d'une mouche imprudente. Les papillons, immenses, flamboyants, volent lentement, balançant des ombres colorées sur l'humus. Plus loin, les cris rauques des titans résonnent, profonds et ronds, comme une langue oubliée qu'aucun petit être au sol n'ose comprendre. Parfois, des frissons secouent l'air, le passage d'une queue épaisse, une patte griffue, ou même un museau gigantesque, venu renifler aux abords du figuier sans y porter vraiment attention. Pourtant, ce matin, la paix semble solide comme la racine sous leurs pattes. Rattus et Rati avancent, remplis par la chaleur du fruit mûr, leur ventre rond, leurs moustaches tachées de jus. Ils trottinent jusqu'à l'ombre la plus dense, se faufilant entre deux grosses touffes de fougères. Là, ils découvrent un autre trésor, de minuscules graines, laissées par un oiseau maladroit ou dispersées par les remous d'un vent nocturne. Rattus s'arrête, tend une graine à Rati, qui la croque, les yeux fermés de plaisir. La vie, pour eux, tient à ces trouvailles minuscules dans un monde bâti sur la force et la taille. Une pluie brève, soudaine, s'abat alors, perçant le dense feuillage du figuier. Les gouttes dégringolent en chapelet, ruisselant sur le museau des rats, imbibant la terre tiède de parfums nouveaux. Un nuage de vapeur s'élève, enveloppant les alentours d'un voile laiteux. Rattus et Rati, trempés, se pressent l'un contre l'autre, cherchant la chaleur dans leur cachette. La pluie effraie les insectes, recroqueville les ailes, efface les pistes. Mais les deux rats restent, immobiles, nageant dans l'odeur douce de l'humus détrempé. Chaque bruit devient plus grave, absorbé par la mousse et l'épaisseur du brouillard. Quand la pluie s'apaise, la lumière a changé. Les rayons obliques déchirent la brume, allumant des perles sur chaque feuille, chaque brindille, chaque poil hérissé du dos de Rattus. Les titans eux-mêmes, silhouettes confuses entre deux arbres, paraissent hésitants, figés dans le silence étrange qui suit l'orage. On distingue soudain, au loin, la masse sombre d'un gigantesque diplodocus, son cou immense traçant une arche souple au-dessus des cimes. À chaque pas, sa queue balaie le sous-bois, envoyant valser la litière, déclenchant une fuite silencieuse d'insectes et de petits rongeurs. Rati regarde, fascinée, le diplodocus. Elle sent le sol vibrer jusque dans ses mâchoires, jusqu'au fond de son petit crâne. Pour elle, ce monstre est la montagne qui marche, le sommet mobile du jardin, indifférent à la vie minuscule qui grouille sous chacune de ses enjambées. Rattus, lui, surveille le moindre mouvement. Il sait, par l'expérience, comment éviter la moindre racine écrasée, la moindre mare formée par une empreinte fraîche. Il sait aussi repérer les traces de danger que laissent les carnivores, la puanteur acide, les os fractionnés, les poils secs collés à l'écorce. Mais aujourd'hui, alors que le diplodocus broute paisiblement des feuilles au perché, le jardin leur appartient. Rattus s'enhardit, guide Rati vers une souche moussue, leur territoire secret depuis des semaines. Là, il gratte la terre, retrouve un tout petit tunnel à moitié effondré, y cache une graine précieuse dérobée plus tôt. Ils entassent, par réflexe, quelques morceaux de figues, 2 minuscules noix. Le stock est modeste, mais il peut faire la différence lors des prochaines pluies ou si un carnivore rôde trop près de leur terrier. Le soleil grimpe encore dans le ciel, repoussant l'ombre, chauffant la jungle à blanc. Les odeurs changent avec la chaleur. La sève coule des troncs blessés, un bourdonnement épais de moustiques envahit l'air, tandis que les oiseaux préhistoriques s'appellent d'un bout à l'autre de la canopée. La forêt devient plus bruyante, plus imprévisible. Rattus, guidé par la prudence, ramène Rati près de leur terrier, longeant d'anciennes traces de grives incrustées dans l'écorce. Un instant, il s'arrête,
tout près d'un tapis de pollen frais. Un coléoptère massif, brillant comme un bijou, tente de soulever une graine trop lourde pour lui. Rati observe, amusé, les efforts désespérés et maladroits du scarabée. Ratus préfère guetter les ombres, notant comment la lumière s'accroche soudain au flanc d'une bête lointaine, au mouvement souple d'un prédateur sans doute caché. Ici, même la paix doit être surveillée sans relâche. La journée passe, rythmée par les allers-retours entre le terrier et la zone de cueillette, par les pauses immobiles sous une souche ou dans le renfoncement d'une racine profonde. Parfois, un bruit écrasant fait vibrer tout le sol, forçant Ratus et Rati à se tapir, fourrure hérissée, muscles tendus. Un troudon passe, vif, un éclair de plumes et deux dents acérées. Parfois aussi, une ombre glisse au-dessus d'eux. Une aile immense, un ptéranodon en chasse, coupe la lumière d'un coup d'aile, fait chuter sur eux un froid brutal. La nuit régnait encore sur la vallée, tapissée d'une obscurité dense, et la fraîcheur mordait les herbes courbées. Là, dans le silence que seuls troublaient les bruissements prudents des petits animaux, Ratus était tapi dans son terrier, les pattes recroquevillées sous lui. Il avait passé la soirée à surveiller le ciel. Sa moustache frémissait parfois, les sons du monde s'accrochaient à ses longues oreilles. Le cri lointain d'un hibou, la course précipitée d'un insecte sur les cailloux. Il se sentait étrangement nerveux, sans en connaître la cause. Ce calme lourd n'était pas celui qu'il connaissait. Il était épais, menacé, chargé d'un souffle contenu. Soudain, une lueur déchira l'horizon. Elle était bien trop blanche pour être la lune, et bien trop large pour n'importe quelle étoile, et pourtant lumineuse à en scier la nuit. Le monde sembla cesser de respirer. Ratus redressa la tête, son museau frémissant, les yeux écarquillés. La lumière grandissait, tel un arc, un brasier venu d'au-delà des montagnes. Jamais il n'avait vu une clarté pareille. À mesure qu'elle enflait, elle semblait attirer à elle toute l'attention, toute la peur, comme si le ciel lui-même ouvrait un œil de feu. Le sol vibra, d'abord imperceptiblement, comme lorsqu'un gros animal marche à proximité, puis la secousse enfla. Elle se propagea du fond de la terre jusqu'au cœur de Ratus. Il sentit chaque griffe buter contre le sol, chaque poil de sa fourrure se dresser. Une onde invisible traversa les racines, fit fuir les insectes, crispa les branches. Un murmure parcourut la plaine, mi-gémissement, mi-souffle soulevé par les arbres. Ratus sortit la tête de son terrier, et ses yeux, privés et éblouis, fixèrent la traînée incandescente dans le firmament. Elle était là, la chose. Une boule brûlante, un soleil débridé lâché dans la nuit, couronné d'or et de flammes blanches. La chaleur, aussi, commençait à se faire sentir, vague étrange, lourde, qui effleurait même la fourrure des animaux blottis sous la terre. La lumière tapissait tout. Elle s'infiltrait entre les feuilles, ruisselait entre les racines et arrachait aux ombres leur dernier abri. Le bruit, alors, arriva, d'abord sourd, puis crescendo, mêlant le rugissement du vent, le hurlement d'un tonnerre sans écho et le grincement effrayant de la roche meurtrie. Les lapins bondissaient hors de leur gîte, les mulots détalaient. Des silhouettes s'agitaient sous les buissons, apeurées, presque aveuglées. Toute la vallée sentait le danger. Ratus resta, figé par la terreur et la curiosité. Les battements de son cœur ressemblaient à ceux de la terre. Sa gorge était sèche, ses pattes tremblaient, mais il ne pouvait détourner le regard de la comète assassine. Tout dans sa mémoire animale criait à la fuite, mais quelque chose de plus profond, peut-être la fascination du petit face au gigantesque, à l'incompréhensible, le retenait. La météorite fendait l'air, laissant derrière elle une traîne de feu, de pierres en fusion, d'étoiles broyées. Elle se rapprochait, encore, et la chaleur s'intensifiait. L'herbe semblait vibrer, les arbres tressaillaient de la cime à la racine, leurs branches grinçant sous la sève qui frémissait. Ratus vit deux corbeaux tournoyer dans la lumière, leurs ailes hachées par la mouvance du brasier, et d'autres volatiles s'éloigner,
se fracasser dans la panique contre les troncs. Le temps devint autre chose. Rattus n'aurait su dire si une minute ou 1000 avait passé. Sa conscience flottait dans cette lueur dont l'intensité croissait, effaçant toute forme connue. L'air était saturé de chaleur. Les pierres, pourtant inertes, semblaient s'enfoncer dans le sol. Sous la fraîcheur du terrier, Rattus sentait la terre s'agiter, bondir comme un cœur terrifié. Puis soudain, la nuit fut lacérée d'un écrasement de lumière. Le ciel s'ouvrit, tel un ventre livrant ses entrailles, et la comète percuta la vallée dans un fracas démesuré. Un souffle titanesque s'enroula autour de la plaine, bousculant tout sur son passage. Rattus se replia, son dos contre la terre, les paupières closes, aveuglé. Il crut que le monde s'éteignait sous cet éclair de feu. Le fracas s'éternisa. La collision fit vibrer la terre depuis ses profondeurs jusqu'au dernier brin d'herbe. Tout semblait fondre, éclater. Dans cette clarté qui n'avait rien d'humain, des rochers furent arrachés à leurs gants de terre, projetés dans l'air comme des jouets. Des racines jaillirent, des arbres furent déracinés, d'autres brûlèrent, pris dans la tourmente d'une chaleur dépassant tout ce qu'un être vivant pouvait concevoir. L'onde de choc se propagea, rasante et circulaire, emportant les fleurs, les nids, les fragiles cabanes des animaux terriers. Les ténèbres bataillaient contre la lumière qui emplissait chaque creux de la vallée. Les cris des animaux, brefs et paniqués, se perdirent, recouverts par la symphonie du désastre. Rattus sentit son terrier secoué, pétrifié, il crut sa maison s'effondrer. Le sol ondule, les murs craquent, la terre exhale une odeur de pierre neuve. Les galeries souterraines envahies de poussière, de chaleur, d'un vacarme qui semblait vouloir tout effacer. Rattus se pelotonna plus petit qu'il ne l'avait jamais été, attendant que le monde cesse de trembler ou qu'il disparaisse entièrement. Un nouveau silence, violent, tomba d'un seul coup. Mais ce n'était plus le silence d'avant. Ce silence-là était saturé des échos du cataclysme. Il sentait la cendre, la sueur, la peur. Tout, dehors, brillait encore sous une lueur crue, comme si le soleil s'était couché dans la plaine. Prudemment, la truffe devant, Rattus se risqua hors de son abri, laissant derrière lui la chaleur qui s'effaçait lentement de la galerie. Le décor lui semblait transformé, méconnaissable. L'herbe, roussie, se couchait en longues bandes, comme peignée d'un vent trop fort. Des morceaux noirs, restes d'arbustes, tordus et calcinés, défiguraient le paysage. Jamais la vallée n'avait eu cet aspect. L'air était chargé, piquant, porteur d'une étrange odeur métallique, comme un orage qui ne viendrait jamais. Au centre de la plaine, là où la météorite avait frappé, brillait un immense cratère, dont le bord rougeoyait encore, ventre cicatriciel ouvert sur la croûte du monde. Rattus n'osait pas bouger. Derrière les touffes brûlées, les autres bêtes sortaient aussi de leur abri. Ici une silhouette noire de musaraigne, là le museau blanc d'un lièvre sale de cendre, plus loin encore les corbeaux, ailes lourdes, qui planaient au-dessus du cratère, poussant des croassements rauques. La peur passait de l'un à l'autre, partagée, presque palpable. Le rideau de poussière commençait à retomber. Dans l'épaisse fumée, quelques étoiles tentaient à nouveau de percer. La nuit n'était plus la même, elle vibrait d'un éclat nouveau, déformé, anxieuse. Une légère pluie de débris couvrait la terre, des cendres fines comme neige dansaient sur les fourrures, recouvrant la vie d'un nouveau manteau. Rattus sentit l'effroi se mêler à la curiosité. Son instinct de survie hurlait de fuir la scène, mais il se força à observer la blessure lumineuse qui perçait la vallée. Là, au cœur du cratère, la pierre céleste, immense, chauffée à blanc, palpitait doucement, comme un organe vivant. L'air l'entourant vacillait, déformant les formes, créant des mirages. De là, émanait une chaleur tenace, miraculeusement contenue. Tout près, la terre avait éclaté en motte noire, des veines de pierre étaient apparues, fourmillant de gouttes en fusion. Un court silence régna,
Puis vinrent les premiers chants. Les insectes, après l'effroi, retrouvèrent leur voix timide. Les grenouilles lointaines, sentant l'humidité portée par la nuit, osèrent quelques croassements, timidement. Le monde reprenait péniblement sa place, valait, séparé de tout équilibre familier. Mais pour Rattus, il était évident que quelque chose avait irrévocablement changé. La pierre du ciel brillait toujours, et son éclat faisait naître d'étranges formes dans les ombres. Rattus leva la tête, fasciné. Elle lui semblait exhaler, non pas seulement de la chaleur, mais une énergie nouvelle, une vibration profonde qui s'étendait jusque dans ses os. Ce n'était ni réconfortant, ni effrayant totalement, mais étrangement solennel. Il osa s'approcher un peu plus. Chaque pas dans la poussière laissait derrière lui un sillon marqué, comme si la terre, encore douce, désirait se souvenir. À mesure qu'il contournait les branches calcinées, il entendit le chuchotement de ses voisins, le murmure d'une souris paniquée qui cherchait ses petits, le râle discret d'un mulot coincé sous un roc. Les vies minuscules s'affairaient à survivre, à comprendre, à retrouver leurs repères. Une vieille taupe surgit des décombres, son dos grisonnant strié de poussière, et regarda, bouche bée, le gigantesque cratère. Personne n'osait encore s'en approcher trop près. Rattus s'arrêta à mi-chemin, soudain saisi par l'intuition qu'il fallait attendre. Il tourna la tête. Derrière lui, une lisière de forêt épargnée offrait un abri fragile où déjà se tassaient ceux qui le pouvaient. Plus loin, sur les hauteurs, quelques renards veillaient, l'œil fixe, muet, épuisé autant par la peur que par la lumière. Il se coucha sur la terre qui fumait encore. La chaleur filtrait sous sa fourrure sans le blesser. Ils arrivent au bord de la clairière, à l'orée de l'aube, juste à temps pour voir le ciel prendre feu. Ce matin-là, la lumière était étrange, un or fringant, lourd, épuisé. L'air, vaporeux, porté de chaleur, vibrait autour des branchages. Rattus avait senti la tension avant même de sortir de son terrier. D'abord, le silence. Pas un cri d'oiseau, pas un pas feutré dans l'humus. Les feuillages luisants ne tressautaient pas. Les pattes souples de Rati étaient tremblantes quand elle posa son museau hors de la galerie. Ce qu'ils purent voir, alors, eût figé leur âme. Un sifflement, d'abord, comme un frémissement lointain, doux, trop doux pour l'effroi qu'il cachait. Au loin, derrière la voûte dense des buissons, la lumière devenait presque blanche. Tous deux, le museau levé, cherchaient l'origine de ce cri muet qui, bientôt, ferait pleurer la forêt entière. Le temps de quelques battements de cœur, l'air sembla s'arrêter. Puis soudain, le tonnerre les enveloppa. Ils n'étaient pas faits de son, mais de chaleur, d'une onde folle, grinçante, qui fit reculer dans leur galerie fourmis, lézards, racines. Au-dessus, le ciel se fissurait. Rati murmura, Rattus. Mais sa voix se brisa. Déjà, des cailloux chauds tombaient, bondissant, la mousse claquant sous leurs impacts. Plus loin, le sol, jusqu'alors tapis de verre, se couvrait de braise. Dans la panique, un raptor fondit sur la clairière, gueule ouverte, sous la morsure d'une flamme jaillie du ciel. Ses plumes noires, brillantes, s'embrasèrent aussitôt, et il s'effondra, déchirant d'un dernier rugissement le matin crépusculaire. Les grandes silhouettes des sauropodes, debout, majestueuses, balayaient l'horizon de leur cou pourpre, tentant en vain d'échapper à cette tempête sans nom. Puis, le tonnerre rouge descendit. Des morceaux du ciel tombaient, énormes, frappant la terre comme des marteaux furibonds. Les arbres pliaient et cédaient. Les cris pleuvaient, mêlés au fracas, et Rattus sentit dans chacune de ses moustaches l'urgence de la fuite. « Vite !» gémit-il, et il tira Rati en arrière, fendant la racine fendue qui marquait l'entrée du tunnel qu'ils avaient creusé depuis des semaines. Plus bas, l'ombre leur offrit un abri illusoire. Tout n'était que chaleur, poussière et angoisse. Derrière l'écho de leurs pas, la surface explosait en gerbes écarlates.
Il courait, encore, le souffle court, traversant les veines noires de la terre. Rati conservait contre elle le dernier brin précieux. Une minuscule graine, tout enroulée dans une feuille mourante. Ratus gardait un œil sur elle, car rien au monde ne valait autant que cette promesse d'après. Il n'osait pas reculer, ni même ralentir, de peur que la mort leur tombe dessus, par devant ou derrière. Mais le vacarme ne faiblissait pas. Des pierres jaillissaient parfois dans le tunnel, propulsées par les chocs du dehors, contractant le sol. Un tricératops, affolé, avait tenté chez eux de trouver refuge, creusant avec ses griffes, mais s'était effondré, son souffle lourd tout à coup arrêté, aspiré par la poussière et la cendre. Les deux rapassèrent sans un regard, ni pour son grand œil éteint, ni pour la chaleur douce qui s'échappait encore de ses écailles sombres. Plus loin, tout s'ébranlait. Parfois, la terre montait, respirant comme la poitrine douloureuse d'un vieillard, annonçant le pire. Il aurait fallu fuir plus bas, s'enfuir, mais il n'avait plus que l'instinct, la peur et cette minuscule graine. Au-dessus d'eux, le monde flambait. Les forêts, autrefois si vertes, hurlaient de lumière. Les frondaisons craquaient, les souches chantaient sous la chaleur. Les torrents, les lacs, les rivières bondissaient en jets brûlants, la vapeur jetait des nuages gris sur la cendre. L'herbe cédait, la terre se fendillait, exhalant une odeur amère. Dans un repli, les deux rats s'arrêtèrent. L'un contre l'autre, ils respiraient l'ombre, cherchant dans l'air stagnant un souffle d'espérance. Autour d'eux, les ténèbres étaient totales, à peine fendues du rougeoiement lointain des fissures. Rati tremblait. Elle serrait la graine contre sa poitrine. Ratus posa son museau sur sa nuque, sans un mot. Il y eut ensuite un grondement plus fort que les autres. La terre, soudain, se gonfla sous leurs pattes, avalanche sourde, vibration qui frappa jusqu'au nerf de leur queue. Un déversement de pierres les engloutit. Ils s'accrochaient tant qu'ils pouvaient, les pattes engourdies, s'enfouissant entre les racines plus profondes. Pendant un temps, tout devint confus, dur, bruyant. Puis la poussière se calma. Ils étaient plus bas, presque au plus profond du tunnel. Rati ouvrit enfin les yeux. Ratus, souffla-t-elle. Il la rassura d'une caresse timide. La graine était là, collée dans la fourrure grise. Autour d'eux, la chaleur tombait, non pas qu'elle s'en allait, mais parce que, de fatigue, leur corps s'y habituait. Ils ressentirent la faim, mais rien ne pourrait sortir dehors, pas tant que le monde n'aurait pas cessé de gronder. Le temps devint étrange, épais. Ils ne savaient plus s'il faisait nuit ou jour. Parfois, des chocs les réveillaient. D'autres fois, ils s'endormaient sur eux-mêmes, blottis, partageant leur chaleur, leur peur, ce silence ponctué d'échos sanglants venus de la surface. L'unique certitude, c'était la vie lovée dans la paume frêle de Rati. Cette graine, il la protégeait plus que tout. Elle était le futur silencieux au creux du brasier. Ils repensaient, en frissonnant, à ceux qu'ils avaient laissés. Aux voisins, disparus dans la ruée des bêtes géantes. Aux oiseaux, frappés en plein ciel, tombés sans bruit sous les pierres en fusion. Aux mille pattes, désormais calcinés entre les strates. Tout ce qu'ils avaient connu, en quelques instants, avait sombré sous la chape brûlante de la colère céleste. Quand la faim devint une morsure impossible, Ratus décida d'avancer plus loin, vers l'inconnu. Ils enfoncèrent plus avant dans les ramifications du tunnel. Par endroits, la terre suintait, les vers remontaient, l'air se chargeant de cette humidité étrange des enfers. Ils croisèrent d'autres survivants, des salamandres efflanqués, un vieux crapaud, la langue pendante, abrité sous un arc de cailloux, tétanisés par la faim et la peur. Ils échangèrent des regards fatigués, se serrant silencieusement les uns contre les autres, sans parole, dans l'entremonde. La promesse de la graine, Ratus et Rati la taisaient, la tenant secrète même aux nouveaux compagnons d'infortune. Il ne fallait pas risquer de la perdre, que le reste du monde disparaisse, tant que quelque chose pouvait renaître demain.
Parfois, le tunnel se faisait étroit, menaçant de s'écrouler. Il fallait ruser, inventer des passages, contourner, gratter, explorer. Rati ramassait les gouttelettes d'eau qui perlaient entre les pierres, offrant à Ratus une fraîcheur passagère. Il se murmurait des histoires anciennes, évoquait les fourrages d'avant, la douceur tiède de l'été passé, et se promettait qu'au bout de l'obscurité, il resterait le souvenir du soleil. Mais dehors, le soleil était mort. Son corps, perçant à travers la poussière épaisse, n'envoyait plus que des lueurs voilées, éteintes, traversées par des colonnes de cendres. Les nuages ne pleuraient plus de pluie ni de vent, mais de pierre et de feu. Les rivières, ils en entendaient le grondement lointain, s'évaporaient, frappant les murs de la terre profonde de leur râle bouillant. Pour occuper leur esprit, ils se mirent à compter les battements de leur petit cœur. La lenteur du temps, la routine, la dépense silencieuse d'énergie leur semblait douce, fragile, jusqu'à ce que, soudain, l'un des chocs du dehors annonce un nouveau bouleversement. Ce jour-là, une fissure apparut dans le sol, tout près de leur cachette. Rati faillit laisser tomber la précieuse graine, mais Ratus la rattrapa, réflexe, peur. Puis, l'odeur de brûlé céda un instant à celle d'un vent frais. Un courant s'engouffra, timide mais réel, chassant la poussière. Dans leur torpeur, ils levèrent prudemment la tête. Était-ce la fin? Le monde d'en haut s'était-il tu? Ils avancèrent, guidés par l'espoir et par la faim, toujours plus lancinante. La remontée fut douloureuse. Il fallait parfois longer les parois, éviter les pierres chaudes, franchir des éboulis. Le silence, là-haut, n'était plus total, mais habité de crépitements et de chutes lointaines. L'odeur de brûlé était partout, mais il y avait là aussi un parfum d'attente, comme si quelque chose de neuf pouvait advenir. Enfin, ils débouchèrent dans un tout petit renfoncement, un trou minuscule qui s'ouvrait sur la surface. Ce qu'ils virent les marqua à jamais. La grande forêt n'était plus. Les arbres, noirs et écorchés, pointaient vers un ciel de soufre, veiné de rouge et de gris. Plus trace de verdure, plus trace de champs, plus trace de pas. Mais l'air ne brûlait plus. Il était seulement lourd, cendreux, froid, comme l'attente après la tempête. S'extirpant entre deux racines brisées, ils avancèrent. Le sol craquait, collait, sous la couche épaisse de suie et d'ossements. Au loin, des carcasses fumaient encore, des silhouettes immenses, éteintes, de ce qui fut roi. La chaleur de l'aube n'était plus qu'un souvenir lointain, effacé par une obscurité épaisse et glaçante qui enveloppait le monde. L'air, d'abord vibrant de l'écho du désastre, était peu à peu tombé dans un silence que seuls troublaient des gémissements de vent, sinistres, labyrinthiques, serpentant à travers les pierres effondrées, arrachant au passage la poussière noire qui couvrait désormais tout. Le ciel là-haut, si tant est qu'on pût encore y croire, était enfoui sous des volutes opaques, teintes de rouge et d'anthracite, dérivant sans fin. La nuit n'était venue ni d'un coucher de soleil, ni de la rotation céleste immuable, mais s'était abattue d'un coup, brutal, éternel, comme pour effacer jusqu'à la mémoire du jour. La nuit de 1000 ans venait de commencer. Sous terre, dans le ventre obscur d'un monde défunt, tout était immobile. L'explosion avait transformé la galerie connue en un refuge clos, et c'est là que Ratus et Rati s'étaient réfugiés, lovés l'un contre l'autre, traquant la moindre chaleur, la moindre présence dans la fourrure de l'autre, tandis que la froidure enserrait la pierre. Les galeries, vastes de leur souffle d'antan, s'étaient tassées, comme rétrécies par la peur, et l'air y était parfois teinté d'un murmure, un gravier dégringolant, un craquement lointain, ou la promesse d'une roche qui cède, mystérieuse, impitoyable. La première ennemie, ce fut la faim. Ratus la sentait au creux de son ventre, sourde au début, puis vive, puis insupportable. Non pas la faim des longues veilles ou des jeux trop vifs, mais cette faim-là, totale, qui vide la tête, qui rend le moindre mouvement difficile, qui fait voir des taches derrière les paupières closes. Dans l'obscurité, il n'y avait rien que la chaleur fragile et palpitante de Rati. Lui,
le plus grand des deux, enveloppa la petite dans ses pattes de devant, repoussant le froid. Il chuchota, espérant tromper la peur, pour elle, pour lui aussi, surtout. « Ne t'inquiète pas, Ratty, on va rester ensemble. » Mais ces mots se perdirent dans la vastitude de la nuit. Ratty, pourtant, se blottit encore plus fort contre lui, repliant ses pattes, enfouissant le nez dans sa toison, comme une souris cherchant sa mère. Il n'avait rien mangé depuis la veille. Avant, on trouvait ici des graines, des miettes oubliées, parfois la chance d'une racine tendre. La veille, tout avait brûlé. Même l'odeur du pain était devenue un souvenir, et l'air sentait la terre, la poudre, l'inquiétude. Tant qu'il était avec Ratty, Ratus se sentait chargé de veiller. Il tâtonna vers la brocante de leur ancien séjour souterrain, un coin où, autrefois, ils avaient entreposé quelques provisions dans un nid d'herbes sèches pour les jours de pluie. Sa patte rencontra le rebord d'une pierre, un creux familier. Il fouilla lentement, les doigts raidis par le froid. Rien, sinon de la poussière et quelques brins racornis. Son estomac gargouilla. Cette fois, il étouffa un sanglot. Il devait rester courageux. Les heures passaient, indistinctes. Ni lumière, ni indication. Il n'y avait plus de bruit venant de la surface, à part, parfois, un grondement énorme, lointain, signe que le monde changeait là-haut, invisible et impitoyable. Ainsi, le temps n'existait plus. Ratus tâchait de compter, parfois, les battements de son cœur pour s'occuper l'esprit. Mais la fatigue chassait tout, la lassitude, ce voile doux amer qui fait baisser les paupières. Ratty, petite, se laissait porter à la lisière du sommeil et du rêve. Dans l'entre-deux, le froid avançait, méthodique. Ratus se pencha sur l'épaule de Ratty, l'appela tout bas. Elle ne répondit pas, plongée dans un demi-sommeil fiévreux où la faim brouille les frontières. Alors il décida de faire ce qu'il fallait pour eux deux. Dans la nuit profonde, il risqua quelques pas, touchant le mur, tâtonnant sur le sol pour retrouver les sentiers familiers. Son nez, avide, cherchait la moindre trace, la moindre effluve d'une graine ou d'un vieux trognon. Il se prit les pattes dans un caillou, hésita, tomba, se releva, le cœur battant. Si seulement il pouvait retrouver la réserve cachée. Mais rien. Chaque niche, chaque anfractuosité sentait la poussière, la désolation et l'impuissance. Les souvenirs lui revinrent soudain, désordonnés. L'autre monde, celui d'avant, la lumière, les bavardages de la tribu, la promesse de la table remplie après les travaux, même la caresse du soleil sur son pelage. Ici, tout était réduit à la ténacité d'un souffle, à la chaleur partagée, à la lutte sourde pour survivre. La fatigue l'envahit un instant, une lassitude si profonde qu'il crut que la pierre elle-même allait se refermer sur lui. Mais il pensa alors à Ratty, elle, si fragile, si petite. Il se redressa, de toute la force qui lui restait, et retourna vers elle. En la retrouvant, il vit qu'elle grelottait. Son souffle était court, saccadé. Ratus la couvrit de ses pattes, sans mot dire, tissant autour d'elle un cocon de chaleur et de présence. Il chanta tout bas, un air qu'il avait oublié, venu d'une remémoration de son enfance. Les paroles n'avaient pas d'importance, seules comptaient les modulations rassurantes de sa voix. Ratty s'apaisa, ne serait-ce qu'un peu. La nuit de 1000 ans s'étira, au rythme lent de 2 souffles mêlés. Le sommeil fut difficile cette nuit-là. Les rêves étaient étranges. Paysages retournés, descente d'escaliers sans fin, souvenirs des jours anciens mêlés à la perception sourde du présent encore bien plus sombre. Parfois, Ratus croyait entendre là, au fond de la galerie, le chuchotement d'une voix, l'appel d'un être chéri qu'il aurait devancé ailleurs, dans une autre obscurité. Bizarrement, la peur d'être seul se mêlait à l'impossibilité de s'abandonner totalement à la torpeur du froid. Chaque sursaut de la galerie, chaque mouvement suspect du vent souterrain les ramenait tous deux dans le monde du réveil, où la douleur et la faim reprenaient leurs droits. À un moment, il crut sentir une lueur.
Improbable, mais le cœur bat si fort dans la nuit que le moindre espoir devient presque tangible. Il ouvrit un œil, rien, sinon ce noir absolu. Il songea alors à la surface. Peut-être que quelque chose avait survécu là-bas, qu'une lumière perçait les nuages. Peut-être même que les autres, les siens, partis à la recherche d'un autre abri, reviendraient. Non, il fallait apprendre à survivre à l'absence, à la solitude aussi. Le lendemain, ou ce qui aurait pu l'être, la faim hurlait dans leur ventre. Les heures étaient compactes, toutes identiques, sans repère. Ratus sut qu'il lui faudrait agir. Rester, c'était attendre la fin. Bouger, c'était peut-être la rencontrer plus tôt. Rien n'était simple. Il embrassa Rati sur le front, d'un geste maladroit, lui murmura d'attendre, puis s'avança doucement dans les ombres de la galerie. Sa patte toucha un obstacle. Il hésita, le souleva. Un morceau de bois, peut-être une racine morte. Il grignota quelques copeaux, fit la grimace. Ce n'était pas comestible, et ça laissait la bouche toute sèche, mais au moins, ça donnait l'illusion d'agir. La galerie, elle, semblait sans fin. Les murs, autrefois accueillants, étaient devenus étrangers, hostiles. Il s'arrêta une seconde, tendit l'oreille. Un mince filet d'air passait quelque part, porteur d'un froid plus vif. Alors il se risqua à progresser dans cette direction, espérant, sans trop y croire, retrouver une sortie, un passage vers une poche d'air plus chaud, une fissure où naîtrait un brin de vie. Mais la galerie le menait toujours plus loin de Rati. Bientôt, le noir devint encore plus dense, comme par-delà toute raison. Il sentit la peur lui mordre le ventre, et, recroquevillé, il rebroussa chemin. De retour, Rati ne bougeait presque plus, terré dans son sommeil. La voir ainsi, fragile, lui donna le courage de fouiller à nouveau, inlassablement. Cette fois, son museau croisa quelque chose d'étrange, un vague parfum de noisette, camouflé parmi la terre. Soudain, la vie refluait. Il creusa à pattes nues, s'abrasa les griffes, tira, découvrit un minuscule trognon, une graine. Il la porta à ses lèvres, hésita, la faim criait de tout dévorer. Mais il la garda précieusement, retourna auprès de Rati, lui déposa dans la bouche en espérant que cela suffirait à la réveiller. Rati ouvrit à peine un œil, croqua la graine. Son regard, encore hagard, explora le vide autour. Ratu's mental dousement. Il y en aura d'autres. Elle sourit, faible, mais reconnaissante. L'espoir, c'est parfois un simple geste, la morsure d'une graine, la tiédeur partagée. Ils restèrent ainsi, deux silhouettes enlacées dans la nuit souterraine, battant d'un même pouls, suspendues à la possibilité de s'en sortir. Peut-être qu'au-dessus, le monde renaîtrait, peut-être des gouttes d'eau percoleraient-elles de la voûte, ou la chaleur reviendrait-elle par miracle, brisant le joug de la nuit sombre. Pour l'heure, Ratus et Rati vivaient d'attente, l'attente de la lumière, de la douceur, de la survie. Il y eut des heures pires, lorsque la galerie soupirait, faisant croire à un éboulement imminent. Ils se serraient fort, se promettaient de ne pas céder à la peur. Parfois, un souvenir revenait habiter leur silence. Le festin d'un soir d'été, la douceur d'une étreinte maternelle, la chanson des anciens, la caresse du printemps, la joie de courir en plein air, insouciant. Le silence enveloppait tout. Il ne s'agissait pas d'un de ces silences fragiles, troublés par le vent ou le craquement lointain de la glace, mais d'un silence qui semblait avoir avalé la lumière, la chaleur, le temps. Le monde avait perdu ses couleurs et ses odeurs familières. Les rares murmures du vent ricochaient entre les carcasses d'arbres tordus, expirant aussitôt qu'ils étaient nés. Ratus avança, la truffe basse, ses pattes minuscules s'enfonçant dans la poudre blanche qui recouvrait les vestiges de leur territoire. Rati fermait la marche, ses yeux noirs, immenses, absorbant l'obscurité et l'absence. Autrefois, ce sentier sinueux était tapissé de racines, parfumé de la mousse verte, marqué par des empreintes de lièvres, de mulots,
et toute chose vivante. À présent, seules persistaient les traces éphémères des 2 rats, condamnés à s'effacer sous l'invasion constante du gel. Parfois, Ratty s'arrêtait, tendait l'oreille, espérant surprendre le grattement d'une taupe ou le frétillement discret d'un insecte. Elle ne trouvait que l'écho de son propre souffle, amplifié par la nudité du paysage. Rattus, obstiné, poursuivait leur avancée, le dos frémissant d'un espoir inavoué. Depuis l'effondrement du grand arbre, depuis que le ruisseau avait interrompu sa chanson, ils cherchaient. Jour après jour, ignorant la fatigue de leurs pattes glacées, ils grattaient, inspectaient, exploraient chaque anfractuosité, chaque tas de neige. La faim désormais rugissait bas, comme une bête tapie sous la peau. Il leur arrivait de rêver à la chaleur d'un grain de blé, à la douceur farouche d'une mûre oubliée parmi les feuilles. Mais rien ne perçait cette couche épaisse de silence et de froid. Un matin, une lueur blafarde filtra à travers la brume. Les 2 petits corps animés semblaient presque fantomatiques, évoluant entre les ombres rêches d'un monde figé. Rattus, attentif, frotta le sol dur de ses griffes et s'immobilisa soudain. Une odeur infime, ténue, surgit, pas celle, rassurante, du pain sec ni le parfum rassasiant d'une noix, mais une senteur qu'il ne connaissait pas, incertaine. Il gratta, pressé par la curiosité et le besoin. Ses pattes rencontrèrent une aspérité étrangère, dure et froide comme une dent. Ratty s'approcha, épiant l'extérieur du trou minuscule que son compagnon venait d'ouvrir. Là, sous la gangue de terre gelée, se trouvait une graine. Toute petite, mate, grise, semblable à une capsule de lune. Rattus la saisit du bout de ses dents, la faisant rouler doucement sur son palais, pour s'assurer qu'elle n'était pas empoisonnée, troublée par les humeurs du sol mourant. Ensemble, soigneusement, ils la partagèrent en 2, gardant dans leur cœur l'étrange espoir que d'autres graines dormaient, invisibles, sous le manteau immobile. La seule certitude était l'épuisement, la lenteur du temps, le rétrécissement du monde autour d'eux. Au fil de leurs expéditions, ils se faufilaient sous les squelettes d'herbe, au travers de branches mortes, escaladaient de petites collines glacées qui les laissaient pantelants, mais jamais vraiment victorieux. Parfois, dans la lumière froide du soir, ils se blottissaient l'un contre l'autre, partageant le souvenir des saisons passées, et, dans le langage secret du pelage et des frémissements, se racontaient ce qu'ils avaient perdu, leurs frères, leurs abris, la certitude d'un lendemain fertile. Une nuit, alors que la neige tombait en poussière fine sur le campement de fortune qu'ils avaient aménagé sous une racine, Ratty sentit que la fatigue n'était plus ordinaire. Elle avait la texture serrée, l'épaisseur collante de la peur. Dans la pénombre, Rattus la serra contre lui, leur chaleur s'insinuant paresseusement de l'un à l'autre, balayant un instant la morsure du froid. Lors des jours qui suivirent, la chasse à la graine devint méthodique. Leur instinct, hérité de générations de rongeurs, était désormais la clé de leur survie. Ils savaient lire les craquelures du sol, flairer la promesse cachée d'un bulbe, d'une coque brisée, d'un reste oublié par un oiseau migrateur. Pourtant, chaque victoire était de plus en plus rare, chaque découverte plus miraculeuse, mais aussi plus infime, plus fragile. Au bout d'une longue plaine gelée, ils découvrirent un vieil abri sous un rocher, une fissure soigneusement protégée du vent. Là, le sol se relâchait par endroits, révélant parfois, après beaucoup d'efforts, un ancien stock de graines de pin, devenu poudre et moisissure. Rattus et Ratty apprirent à partager ces maigres trésors, cédant l'un l'autre à ne pas céder à la tentation de tout dévorer d'un coup. Les royaumes du silence n'étaient pas totalement déserts. Parfois, au détour d'un monticule, ils croisaient les traces presque invisibles d'un autre survivant, une hermine maigrie, le vol silencieux d'une chouette, la fuite paniquée d'un mulot. Mais de rencontres, il n'y en eut guère. L'instinct dictait à chacun de se terrer, de ne pas livrer sa présence au vent. Seule comptait la lumière fébrile d'une aube nouvelle, la conservation de quelques forces pour la veille prochaine. Un soir, alors que la lune était aussi pâle que leur espoir, ils entendirent,
pour la première fois depuis longtemps, quelque chose d'autre que le gémissement du vent. Un craquement, timide, émis au creux du gel. Ils s'aplatirent instinctivement dans la neige, guettant l'ombre qui approchait. Un rat, comme eux, au pelage terne, aux yeux agrandis par la faim, surgit. Il était seul, hésitant, fouillant la terre. Il n'y eut pas de lutte, ni d'accueil. Le nouveau venu les observa, aux aguets, puis recula, préférant la solitude. Les étendues trop vastes, trop silencieuses, dissipaient même les antiques solidarités des rats. C'est ainsi que le monde se retirait sur lui-même, ignorant la main autrefois tendue, réduisant les liens jusqu'à les faire disparaître sous la glace. Parfois, Ratus songeait à ce qui les attendait. La faim, la solitude, ou peut-être ce grand sommeil que la nature réserve à ceux qui ont si bien aimé la vie. Il ne disait rien à Rati, se contentant de creuser plus profondément, plus obstinément, repoussant l'épuisement et les pensées noires d'un claquement de moustache. Rati était plus habile que lui à se faufiler, à découvrir les petits interstices secrets du monde. Elle montra un jour à Ratus une fissure sous une vieille pierre, d'où montait une odeur fade de racines, mais aussi, miracle précieux, une minuscule pousse verte, lutteuse téméraire contre le gel. Ils la contemplèrent longtemps, comme si la force de leur regard pouvait la persuader de grandir plus vite, de promettre une renaissance. Ils la protégèrent, tant bien que mal, refusant de l'arracher, même si la faim les déchirait. Ce bourgeon dérisoire devint leur promesse. Ils revinrent chaque jour l'observer, partageant même autour de ce miracle quelques miettes de graines trouvées çà et là, refusant de céder à la tentation de la dévorer. Le monde, autour d'eux, pouvait bien s'effacer, tout disparaître. Il restait cette certitude qu'en dépit de tout, quelque chose osait vivre, obstinément. Les jours passèrent, indifférenciés et blancs. Parfois, la neige fondait un peu sous le souffle tiède d'une brise venue de nulle part, révélant le sol humide, précipitant la fonte de vieux abris. Les deux rats restaient là, serrés l'un contre l'autre, les yeux fixés sur l'horizon, guettant une ombre, un son, un indice d'un retour de la vie. Ce soir-là, la nuit tomba soudain, comme une main de suie. Rati eut froid, très froid, jusqu'au fond du ventre. Ratus, tremblant, lui lécha les oreilles, murmura à voix basse les promesses anciennes d'un printemps qui finit toujours par revenir. Cette nuit-là, ils rêvèrent tous deux à la chaleur de la terre noire, à la danse des fourmis, aux ruées joyeuses de leur famille disparue. Au réveil, un souffle léger parcourut les ruines des royaumes du silence. Était-ce l'annonce d'un renouveau ou l'ultime râle d'un monde à l'agonie? Quand ils s'approchèrent de leur pouce, ils la trouvèrent brisée, coupée nette par le gel ou les dents d'un autre affamé. Le choc fut immense et silencieux comme tout le reste. Ils ne pleurèrent pas, il n'y avait plus d'énergie pour les larmes, seulement une fatigue lourde, envahissante. Mais ils reprirent la route. Plutôt que de s'acharner en un lieu vidé, ils décidèrent d'aller plus loin, à la lisière du territoire, là où la glace s'arrête parfois. Un peu plus tard, un peu plus loin. Ils avançaient, dos courbé, tête baissée, sans plus de direction que celle de l'espoir. Le chemin était périlleux, bordé de crevasses, hérissé de pièges cachés sous la neige. Ratus tomba une fois, entraîné par l'éboulement d'un PAN de terre meuble, et Rati dut déployer toutes ses forces pour le hisser hors du trou glacé. Il riait parfois, sans raison, grisé par la morsure du froid, fasciné de leur propre résistance. Là-bas, sur les hauteurs d'une colline dénudée, ils aperçurent une silhouette étrange. Un buisson, petit, maigre, mais tressé de petits fruits sombres, durcis par le gel mais encore visibles. L'un d'eux, dans un élan de témérité, grimpa jusque-là, l'autre surveillant l'horizon, méfiant des rapaces et du vent. Les fruits étaient amers, mais nourrissants. Ils en gardèrent quelques-uns pour la route, rassasiés d'un espoir fragile. Des années, le temps s'enroule et se dévide, et sur la terre démembrée, la poussière cède peu à peu la place à une pénombre trouble, une clarté livide où la lumière n'ose plus avancer franchement.
Un souffle de cendres, froissées, soulève encore parfois les restes légers des ruines, mais sur le cimetière du monde ne flotte plus ni cri, ni promesse, ni même la rumeur d'une aube. À perte de vue, tout n'est que silence. Chaque pierre recouvre plus que des corps, mais des vies longues et entrelacées, disparues dans le néant. Les années glissent, lentes mais irréversibles, usant les cicatrices monstrueuses du sol. Bientôt la poussière s'est déposée en couches, ouatant chaque épave, chaque magasin éventré, chaque berge mutilée, chaque port nu, chaque quartier jadis grouillant. Sous ce voile, une respiration continue, minuscule, têtue. Les rats, les leurs, innombrables, ont succombé au désastre. Mais eux deux, rescapés d'on ne sait quelle nuit, trouvent le courage ou la folie de jaillir hors du terrier l'un après l'autre, portés par le besoin vital de l'air, de la clarté ou d'un instant de nouveauté. Rattus, le plus large, laisse son museau sombre pointer le premier, suivi de près par la silhouette fine et craintive de Rati. Aucun bruit. Les décombres n'ont pas bougé. Le ciel est grumeleux, entre bleu défait et ocelle de suie, immense chaudron désert où flottent encore les relents de la catastrophe. Ils avancent lentement, l'un derrière l'autre, chacun réunissant ses forces pour franchir la frontière entre l'avant et l'après. Il n'y a pas de retour possible. Ils ne retrouveront pas les vieux coins chauds, le confort de la tribu, les festins de nuit, les courses folles dans les égouts. Désormais, marcher ici, c'est côtoyer la mort à chaque pas, aussi bien la mémoire de se tomber que la possibilité de rejoindre leur rang. Leur première exploration serpente le long des vestiges connus, dédales de tunnels souterrains asséchés, tuyauteries rompues, caveaux éventrés, où l'on discerne quelquefois l'empreinte fantomatique de doigts humains passés, ou le profil crispé d'un animal figé dans la peur et la stupeur. Mais personne. Leur nez fouille la poussière. Un regain d'espoir naît à une odeur persistante. Un reste de céréales, une trace de graines, scellée sous des gravats ou intégrée à la boue épaisse des canalisations effondrées. À chaque trouvaille, ils résistent à l'envie de dévorer sur place, préférant rapporter patiemment le tout jusqu'à la tanière, assemblant ainsi des trésors maigres et précieux qui confèrent un maigre réconfort à leur soirée dépeuplée. La nuit retombe plus tôt chaque jour, semble-t-il, ou peut-être est-ce le soleil qui n'ose plus tout à fait paraître, ou alors le voile du désespoir qui obscurcit leur regard. Tant de silence. Cette absence de vie fait souffrir d'une façon nouvelle, aiguë. Le silence pèse. Plus de chiens à aboyer, plus de pleurs d'enfants, plus de cloches, plus d'appels ni de cris de marché. Seul le vent s'invite, traînant ses fantômes de sons anciens, glanant au travers des ruines des restes de chansons, des ricanements égarés, des soupirs entre les poutres fendues. Rattus prend soin de veiller sur Rati. Il l'écoute respirer, perçoit, dans ses tremblements infimes, la peur qui la fouille jusqu'aux entrailles. Mais ensemble ils forment un cœur double, unis contre le froid, la faim et la crainte. Parfois, au détour d'un tunnel, un souvenir les emporte. Ici, il y avait jadis un boulanger. Là, une fente de cave par laquelle coulait l'odeur chaude du vin. Ici, un barreau du vieux pont sous lequel, tout jeunes, ils avaient joué, s'effrayant de leur propre audace. Ils cheminent ainsi, avançant prudemment, mais toujours vers l'inconnu, l'un offrant l'épaule à l'autre sa confiance totale. Une nuit, alors que la lune, pâle et écaillée, s'accroche désobligeamment aux pierres disjointes, ils s'aventurent un peu plus loin. Poussés par une faim qui leur tord l'estomac, ils s'engagent là où ils n'auraient jamais osé aller. Ils grimacent devant la désolation, car l'air est chargé d'une odeur étrange, nouvelle. Non celle attenante à la nourriture, ni aux objets humains, mais une essence obscure, métallique et âcre, qui n'appartient ni à la terre, ni au feu. Rati retient son souffle, mais n'ose pas reculer. Les deux rats déposent leur corps menus sur la carcasse d'un bus effondré, progressant entre les sièges éventrés, les ceintures pelucheuses et les éclats de vert couleur de mer troublée. Rattus s'arrête, scrute un coin d'ombre, se fige. Son souffle court, nerveux, soulève la poussière en arabesque. Quelque chose,
là-bas, a bougé? Ou bien a-t-il ressenti qu'une vibration étrange, une absence consciente, un gouffre si profond que son instinct grince? Rati, en attente, se plaque contre lui, tentant de sentir au travers de ses vibrisses ce qui trouble son compagnon. Mais ce qui les entoure n'est pas de l'ordre du vivant, ni du mort, mais du néant, un souffle sec, sans odeur, sans saveur, sans intention, une sorte de bise invisible qui ne les touche pas vraiment, mais dresse leur fourrure sur leur échine. Ils se glissent à l'abri d'un dossier effrité, murmure imperceptible de leur cœur paniqué. Le bus, pièce de musée d'une époque enfuie, les entoure de documents épars, billets jaunis, chaussures d'enfants, restes de sièges rouverts, mais la solitude qu'ils ressentent est totale et définitive. Pas une respiration, ni même une carcasse. Ils sont au centre d'un abîme de vide, un monde dont l'âme s'est retirée sans crier gare, laissant traîner hors du temps sa dépouille figée. Ils repartent, grelottants. De retour à la tanière, ils dorment entremêlés, secoués par des rêves noirs. Un effondrement continu, la fuite éternelle sous la cendre, la promesse d'un réveil qui n'aurait plus ni lumière ni chaleur. La faim, encore, pousse à attendre la nuit suivante, et la suivante, dans l'espoir de trouver, peut-être, un signe de relèvement ou d'avenir. Chaque jour, ils observent la lente réparation du monde, ou plutôt, son repos. Le sol se fendille moins, la brise soulève un peu la poussière, attise quelques débris qu'elle bouscule, les empile en figures nouvelles. Parfois, autour des flaques d'eau stagnantes, pointent quelques brins d'herbe malingres dont ils s'approchent avec une déférence craintive, conscients d'assister, peut-être, au retour de l'espérance. Aucun autre animal, aucune autre forme de vie n'apparaît. La disparition complète. Comme si tout, partout, s'était dissous dans le silence. Ils errent, inlassablement, sur le territoire du souvenir. Sans carte, sans boussole, sans autre visée que l'obligation physique d'avancer, de ne pas rester inerte, de repousser la paralysie que le néant distille. La nuit, la rosée tombe parfois, fragile, offerte comme une larme de rémission. Les rats boivent, se lavent le museau, puis contemplent le lever d'un jour nouveau, toujours plus timide. Le cycle se répète, mais quelque chose change imperceptiblement. Les objets ne paraissent plus aussi menaçants. Les vitres brisées deviennent juste du verre, les portes béantes, des issues potentielles. Les rats n'ont plus peur de se montrer dans l'aube, peuvent longer l'ancienne avenue, traverser la place rude sans autre crainte que celle, sourde, du bruit de leurs propres griffes sur l'asphalte craqué. Le sentiment de solitude extrême, d'un monde sans témoin, prend un nouvel aspect. Si tout est perdu, alors tout peut recommencer. Si personne ne les regarde, personne non plus ne leur impose un ordre, ni un destin, ni une fin. C'est alors que Rati, au détour d'un tas de tôles, trouve ce petit miracle, une pousse. Un brin de vie, vert, exactement au centre d'une fissure noire, serrée entre deux pierres. Elle n'ose d'abord pas y croire, frotte ses moustaches, fige son regard. Puis elle s'approche, léchant l'air, humant le miracle. Ratus la rejoint, observe en silence, médusé. Ensemble, ils restent là longtemps, veillant sur ce brin d'herbe, l'admirant comme on admire le premier éclat d'une étoile dans un ciel d'encre. Il n'y touche pas. Peut-être le mangerait-il demain, peut-être jamais. Mais sa présence annonce une déchirure dans la toile du désastre, une persistance du possible. Le temps s'étire. Il continue à arpenter le cimetière du monde, à explorer les squelettes des voitures, les caves, les tronçons d'autoroutes nues, les soutes de supermarchés délabrés. Chaque nouvelle trouvaille prend la dimension d'un trésor. Un grain oublié, quelques gouttes de lait caillées dans un bocal fêlé, une pomme grisée et rabougrie, inespérée. À chaque fois, ils partagent, découvrent ensemble que rien ne doit plus être gaspillé. Il n'y a plus d'abondance, mais la pauvreté n'est pas la misère, tant qu'on peut encore ressentir la douceur d'un partage, d'un regard, d'un mot. Ratus invente, parfois, des jeux.
Il court après des papiers à moitié décomposés, se faufile dans les ressacs de vent, ou joue à cache-cache dans les restes d'immeubles, retrouvant, dans le néant, le goût de la vie. Le silence, peu à peu, s'apprivoise lui aussi. Sa brutalité initiale, la terreur de l'inconnu, s'adoucissent jusqu'à permettre de l'écouter, d'y découvrir ses nuances et ses astuces. Le craquement du bois sous la rosée, le bruissement des feuilles portées par la bise, la gugus d'un insecte égaré, parfois au cil d'une flaque. Le ciel pesait comme une dalle sur les épaules de Ratty. L'aube s'était levée sans éclat, une lumière pâle et grise, léchant la surface du monde ruiné. Ils avaient dormi à même la terre, proche du cercle fragile formé par le reste du groupe, dos à dos pour se tenir chaud. Le silence, presque sacré, s'était emparé de la plaine. Plus d'oiseaux, plus de vent, rien qu'un souffle noyé d'incertitude. Ratty savait qu'elle n'oublierait jamais le vacarme de cette absence. Autour d'eux, la terre nue. Leur route les avait menés jusqu'à cette langue de cendres et de poussière, un territoire que le feu avait traversé sans pitié. Il restait des cadavres d'arbres, des brûlis tordus en statues grotesques, et, ici ou là, les traces muettes d'anciennes présences. Une corne de cerf blanchi, la mâchoire craquelée d'un animal indéchiffrable. Plus loin, des monolithes sombres jaillissaient du sol, souvenirs minéraux d'éruptions oubliées. Ratty se sentait minuscule devant cette immensité pétrie d'oubli. Elle s'agenouilla dans la cendre, prenant soin de ne pas réveiller les autres. Sous ses genoux, la chaleur des volcans assoupis semblait encore palpiter, douloureuse braise d'un monde passé. Lentement, elle posa la main sur le sol silencieux et pensa à la forêt qu'ils avaient quittée, aux gouttes de rosée glissant sur la mousse, aux chants matinaux des geais. Tout cela avait disparu, mais elle refusait d'admettre que le souvenir suffirait désormais à les faire exister. La mémoire de ces jours heureux était une brume incertaine, parfois lourde comme un poids, parfois douce comme la lueur des lanternes dans la nuit. Ratty n'était plus une enfant perdue. Elle sentait en elle grandir une responsabilité, une angoisse nouvelle, inédite, qui la poussait à décider, à guider, à prendre soin. Autrefois, elle suivait les adultes, sûrs qu'ils connaissaient la route. Mais aujourd'hui, ceux qui demeuraient tournaient vers elle des regards voilés d'espoir, la cherchant à travers l'espace blanchi de fatigue. Derrière son épaule, la petite Iine se tourna dans son sommeil, murmurant un prénom oublié. À côté, Mar, le souffle court, dormait mal, ses doigts crispés sur le sac où ils avaient gardé quelques graines sauvées du désastre. Ratty posa la main sur l'épaule de Mar, geste silencieux, rassurant, puis se glissa à l'écart du groupe et se releva en silence. Sous ses pieds, la poussière soulevée tourbillonnait, dansant autour de ses jambes. Quelques pas l'éloignèrent du camp de fortune. L'horizon, d'un gris étouffant, fuyait devant elle. Partout des cendres, des promesses de ruines. Pourtant, en se penchant au creux d'une anfractuosité, elle perçut sous ses doigts une différence, une résistance nouvelle. C'était là, comme une réponse inattendue, une tige verte, mince, fragile, dressée vaillamment face au vide. Sous la pellicule terne des cendres, une jeune pousse venait de percer, indifférente à la mort. Ses deux feuilles minuscules s'ouvraient, pointant vers le ciel la promesse d'un recommencement. Ratty s'accroupit, retenant son souffle, de peur d'effrayer l'espoir. Elle effleura la tige du bout des doigts, caressa les feuilles minuscules, humides de rosée noire. Elle n'osa pas l'accueillir. Ce miracle appartenait à la terre plus qu'à elle. Ses yeux se remplirent de larmes. Une émotion pure, acérée comme la lumière d'un matin neuf, irradiait sa poitrine. Ici, dans ce pays brisé, la vie n'avait pas renoncé. Une part d'elle-même, celle qui doutait, qui vacillait, qui se sentait déjà morte, connut un sursaut. L'autre, la part d'instinct, la part d'amour muet pour ce monde blessé, comprit enfin ce qu'elle devait faire. Protéger, encourager, guider ceux qui voulaient bien renaître. « Nous portons le flambeau », murmura-t-elle à voix basse, et le vent inerte sembla, l'espace d'un instant, frémir autour d'elle.
Le soleil hésita à percer le ciel plombé, mais une lumière tendre effleura la plaine. Derrière elle, les autres se réveillaient lentement. Thème, le plus âgé, s'étira à grand bruit, frottant ses bras maigres, cherchant à se rappeler l'endroit où il s'était arrêté la veille. Tui, la plus vive, lança d'une voix éraillée. « Encore un désert. »« Y a rien. » Rati se redressa, essuya les traces de larmes sur ses joues et revint vers le groupe. Au passage, son regard glissa sur la pousse. Elle hésita, puis appela doucement. « Venez voir. » Le groupe s'approcha, incrédule d'abord, titubant sur le sol friable. Iin, encore ensommeillée, se pencha la première. « C'est vivant ?» Rati hocha la tête, le cœur battant. « Oui. » Ne la touchez pas. Mar recula, Emervale. Comment c'est possible? Tingromela. La vie, ça résiste. Toujours. Faut lui laisser une chance. Là, autour de la jeune pousse, le petit clan forma un cercle. Ils restèrent silencieux, attentifs, humbles devant cette naissance fragile. Quelque chose dans leur regard avait changé. C'était encore de la peur, mais mêlée maintenant d'admiration, d'humilité et d'un espoir naissant. Il fallait continuer. Ils ne pouvaient pas vivre ici, dans ce vide, mais ils avaient vu la preuve que la terre pouvait renaître. Rati fut la première à tourner les talons. « On avance, » dit-elle doucement. « Plus loin, il y en aura d'autres. » Ils reprirent la route, franchissant prudemment les plaques de cendres où la poussière s'enfonçait sous leurs pieds. À chaque pas, ils cherchaient d'autres signes, une touffe d'herbe, une brindille, un insecte échappé à la catastrophe. Mais seule la première tige s'offrait à leur regard, repère surnaturel dans cette immensité hostile. Au fil de la journée, l'air se réchauffa. Ils firent halte près d'un rocher, vestige d'anciens volcans, pour partager le peu d'eau filtrée qui leur restait. Mar ouvrit le sac de graines avec précaution. Rati caressa les petits sacs de toile, sentant sous ses doigts leurs promesses silencieuses. Il leur faudrait trouver un sol vivant, de la lumière vraie et de l'eau. Mais la mémoire de la jeune pousse lui tint chaud au cœur. En reprenant leur marche, un souvenir de la forêt surgit, odorant et doux, presque tangible. Il se superposa au paysage actuel, déchirure éphémère dans la désolation. La brume du matin entre les pins, le cri lointain d'un pic, la mousse fraîche sous les pas. Elle ne savait pas si ce souvenir était là pour lui rappeler ce qu'ils avaient perdu, ou pour renforcer sa volonté de retrouver, de rebâtir. Iin lançait des regards inquiets autour d'elle. « Tu crois qu'on reverra la pluie ?» demanda-t-elle, voix tremblante. Rati la tira contre elle. « La pluie reviendra. » Elle tombe toujours, tôt ou tard. La terre l'attend. Un sourire bref éclaira le visage de la fillette. Ils continuèrent, serrés les uns contre les autres, avec la certitude que la prochaine pluie ramènerait d'autres germes, d'autres naissances minuscules. Lorsque la lumière baissa, ils s'arrêtèrent pour la nuit, trouvant refuge dans une crevasse à l'abri des vents froids. Thème rassembla quelques pierres pour former un cercle, rite inutile dans cette terre vidée de toute proie, mais qui gardait le souvenir des feux de l'ancien monde. Leur repas fut silencieux. Quelques racines dures, mâchées plus longtemps pour en tromper la faim. Mais personne ne se plaignit. Chacun, dans le secret de ses pensées, revoyait la jeune pousse. Chaque fois que Rati fermait les yeux, elle la voyait, deux feuilles brillantes dans l'obscurité, larmes suspendues de lumière. La nuit s'allongea, rythmée par les souffles inégaux des survivants. Rati sentit ses membres s'alourdir, le sommeil la gagnait, un sommeil épuisé, peuplé de rêves où la vie revenait, timide, portée par des bras invisibles. Dans ce rêve, la cendre s'écartait, révélant toute une prairie de jeunes pousses, des sources naissantes et le chant oublié d'oiseaux. Elle y marchait pieds nus, Iin et Mar courant à ses côtés, leurs visages lavés de lumière. À l'aube, comme chaque matin, le même paysage perpétuel, la terre nue. Pourtant, ce matin-là, lorsqu'ils se mirent en marche,
un détail changea, imperceptible, mais chargé d'espoir. Sur le versant, une poussière de verre, à peine plus qu'un duvet, ourlait la pierre. Le monde, obstiné, lançait d'infimes signaux. Chacun tâcha de les reconnaître, de s'en nourrir. Quelques jours passèrent ainsi. Les paysages, fermés, hostiles, cédaient çà et là à la vie renaissante. Fleurs miniatures, graines tombées d'oiseaux disparus, petits vers inépuisables, persistaient dans les creux. À la moindre pause, Rati tendait l'oreille, redoutant le silence absolu, espérant le bourdonnement ténu d'un vivant. Une nuit, la lune griffa le ciel de ses ongles argentés, dégageant les ombres des volcans assoupis. Sous sa lumière, le groupe partagea des rêves, des souvenirs d'eau claire, de fruits sucrés, de parents disparus mais dont l'amour persistait comme une force souterraine. Thème raconta, d'une voix cassée, l'histoire de sa mère qui avait replanté en secret un pommier après la grande sécheresse. Puis, l'histoire d'un ruisseau que personne n'avait jamais retrouvé mais qui continuellement renaissait dans ses pensées. Rati sentit alors un frisson la parcourir. Si la cendre avait laissé place à la vie ailleurs, eux aussi pouvaient semer. Les graines qu'ils portaient, dans leur sac, n'étaient pas qu'un souvenir. Elles étaient le passage, la promesse. Dans la lumière brumeuse du matin, emplie de la cendre fine que les vents d'ouest portaient sur la lande, les rats observèrent depuis la crête la vallée défigurée en contrebas. Autrefois forêt de rues, rieuse et éclatante de champs, elle n'était plus qu'un tapis de silhouettes calcinées, de troncs ivres plantés dans la poussière, gardiens pétrifiés d'un âge révolu. Le souffle chaud des volcans éloignés gémissait par moments, faisant danser les traînées de cendres, en recouvrant les traces de l'ancien monde. Mais ces rats-là avaient appris à regarder au-delà de la désolation. Ils respiraient la brise chargée de secrets, ils fouillaient les anfractuosités du sol meuble où s'accrochaient encore quelques pousses obstinés. Car la vie, même mutilée, avait su se glisser sous la cendre, s'infiltrant dans les failles, se repliant sur elle-même pour mieux rejaillir. Les rats, artisans de leur espoir, avaient déjà commencé à transformer la ruine en promesse. Dans les premiers jours, l'instinct les poussait à creuser des terriers sommaires sous les décombres, là où la chaleur restait tolérable et où ils pouvaient se rassembler pour trembler à l'unisson. Mais bientôt, leur mémoire, cette force mystérieuse que portait chaque âme, murmura d'autres idées, plus vastes, plus durables. Sous le regard prudent du groupe, Russe, le plus ancien, fit courir sa patte sur la terre, dessinant un croquis incertain à la lumière mourante. Un anneau de pierre, puis, au centre, des rameaux disposés en croisée. Ils comprirent, chacun à leur manière, que ce cercle voulait dire refuge, qu'il faudrait y marier la force immuable de la pierre et la souplesse du bois. Le lendemain, les premiers bâtisseurs recueillirent des cailloux ronds à l'abri des rivières, dont l'eau, miraculeusement, avait épargné la vie. Ils grimpèrent sur les rives, poussant devant eux les pièces les plus massives, formant une base solide. Les plus jeunes collectèrent des rameaux aux bouts effilés, arrachés aux buissons renaissants entre les croûtes de basalte. Un chantier patient prit forme. Les queues s'enroulaient, les pattes s'activaient, la fatigue était partagée, la volonté démultipliée. Les journées, longues et sans véritable repère, s'écoulaient au rythme bourdonnant de cette reconstruction. À la nuit tombée, quand la cendre retombait, les rats se rassemblaient dans le cercle ouvert. Là, ils se nourrissaient, là, ils dormaient. Leurs petits, serrés les uns contre les autres, rêvaient déjà d'un abri plus vaste, bientôt réel. Les plus audacieux, bravant la morsure acide des volcans, grimpaient parfois sur les veines de lave durcie, à la recherche de quelque chose d'inconnu qui saurait servir à la tribu. Une nuit, alors que la lune était drapée d'ombre rouge, une jeune rate, Sille, découvrit au flanc d'une roche noircissante un mince filon de graines enfouies sous la cendre. Elle en rapporta quelques poignées, leur coque encore chaude, aux anciens. Longtemps, on tenta maladroitement de les briser pour en extraire la substance, mais elles étaient soit trop dures, soit trop rares. Alors vint à Russe l'idée que ces graines portaient sans doute une vie dormante,
promis à renaître si on leur offrait patience et soin. Ils creusèrent alors dans la cendre, déposant les graines et les recouvrant délicatement, arrosant la terre d'un peu d'eau truffée de soufre ou de cendre grise, tout ce qu'ils pouvaient trouver. Les jours qui suivirent virent la naissance d'une pratique nouvelle, la conservation et le partage du vivant. Les ratons furent chargés de scruter la surface du sol au lever du soleil, d'en déceler la moindre germination, le plus léger frémissement vert. Bientôt des pousses, vivaces et minces, pointèrent à travers l'épaisse couverture crayeuse. Les anciens les entourèrent de petits cairns de galets, matérialisant ces oasis fragiles. De bouche à oreille, de mère en fille, la consigne passa. Il faut garder ses graines et ne jamais tout manger, pour que demain ne manque de rien. Ainsi, ils apprirent la patience et le cycle, liant la survie du clan à la fidélité au futur. Cependant, la menace ne venait pas seulement de la faim ou du froid. Les volcans, dans leur colère imprévisible, crachaient parfois des vents ardents ou des pluies de cailloux, qui souillaient la terre et effrayaient les plus jeunes. Mais, au fil des lunes, les radages de cendres découvrirent comment se servir de cet ennemi. Un soir, alors qu'une coulée incandescente dévalait une ravine lointaine, un groupe fut témoin de la naissance du feu. Une branche tombée, effleurée par les braises, s'illumina d'une lueur tremblante. La fascination gagna les esprits. Peur, d'abord, puis curiosité. Ce n'était pas la première fois qu'ils voyaient le feu, mais pour la première fois, certains osèrent s'en approcher. D'un pas prudent, oreilles rabattues et queue tendue, Si la curieuse utilisa une feuille encore humide pour ramener vers la pierre une étincelle vacillante. Le feu, habité d'un souffle propre, grésilla, puis dormit dans la paume caverneuse entre deux galets. Les anciens l'observèrent longtemps, la lumière, la chaleur, la douceur sur le poil ébouriffé et le pouvoir de repousser l'ombre. Une nouvelle leçon se fit jour. On apprit à transporter le feu, à veiller sur lui, à l'alimenter tous ensemble. Les rats qui veillaient durant la nuit racontaient à l'aube leurs rêves d'esprits de flammes, de volcans apaisés et d'un village où l'obscurité ne pénétrerait plus. Tantôt le feu les protégeait des bêtes qui rôdaient dans les ruines, tantôt il leur permettait de cuire leurs maigres trouvailles, changeant le goût de la racine, rendant même certains fruits amers plus doux au palais. Sans cesser de bâtir en surface, ils exploitèrent aussi les profondeurs. Les galeries anciennes, creusées jadis à l'aveugle, furent rejointes par de nouvelles cavités, réfléchies cette fois. L'air y circulait, la chaleur du sol offrait une tiédeur protectrice, et le feu y créait des refuges contre la peur. Dans le noir, des cercles de lumière parsemaient les tunnels. Autour d'eux s'organisaient les réserves de graines, les nids des tout-petits et des espaces où, parfois, les anciens se rassemblaient pour transmettre leur savoir par la parole et le chant. Avec la naissance du feu domestiqué, d'autres sens s'éveillèrent. Les rats les plus attentifs tendaient l'oreille au vent. Ils apprirent à lire dans ces caresses ou ces tourbillons la promesse de pluie ou de sécheresse, d'abondance ou de famine. Lorsque le vent gonflait doucement depuis les montagnes, chargé d'odeurs piquantes, ils savaient qu'un orage se préparait, que la cendre pourrait redevenir boue et qu'il fallait protéger les graines plus encore. Quand soufflait la brise sèche du midi, les feux devaient être couverts, la vigilance redoublée, alors que la terre pouvait craquer sous les pattes. Les rats confiants prenaient le vent comme un guide, murmurant entre eux qu'il était la voix du sol, du ciel et de la mémoire de ceux qu'ils avaient perdus. Petit à petit, une société neuve prenait forme sous la cendre. Le partage, la prudence et l'intelligence du groupe devinrent règles silencieuses. Les plus forts portaient les plus jeunes dans les moments de détresse. Les anciens enseignaient à reconnaître la pierre froide, la racine sûre et la direction des ombres. Des rangs se dessinèrent, non dictés par la force brute, mais par l'expérience et l'écoute. Les plus sensibles tendaient l'oreille à la nuit, décryptant le passage de la chouette ou le bruit d'une branche pliée sous le poids d'un prédateur. Et chacun, à sa mesure, apportait un don, du plus humble au plus éclatant. On établit des réserves communes. Dans les jours d'opulence, chaque rat déposait une part des fruits ramassés dans une chambre tapissée de plumes et de mousse humide.
Cette réserve précieuse était surveillée nuit et jour, car, dans ce monde de disette, la tentation rôdait. Parfois, une brèche ouvrait la caverne au vol. Alors la communauté, se serrant les coudes, réparait ensemble, redistribuait les portions. Les plus jeunes, s'ils étaient pris à chaparder, devaient écouter les vieux conter l'histoire des premières famines, la douleur des manques passés et la promesse de mieux faire pour la génération suivante. Parmi ces jeunes, certains montraient un goût pour la parole, un talent à raconter plus vrai que nature les aventures du clan. Dans la chambre des feux, à la nuit tombée, ils rejouaient les grandes traversées, exagéraient les dangers, mais veillaient toujours à rappeler le courage collectif et la sagesse qui n'est face à la peur. Le groupe riait, tremblait et rêvait derrière ces histoires. Dès lors, la mémoire de la tribu s'incarnait non seulement dans ce que chaque race avait, mais aussi dans ce qu'il transmettait, ce que tous se mettaient à croire et à espérer. Le temps passait, rythmé par la lumière du feu, la croissance des jeunes pousses, le frémissement du vent et le roulement lointain des volcans. On vit les premières naissances véritablement sereines. Des ratons venus au monde dans l'abri neuf, à l'abri de la pluie et du froid, bercés par les récits et les murmures du clan. Les plus téméraires exploraient les alentours, découvrant d'autres groupes de rescapés, échangeant semences contre histoire, apprenant d'autres manières de vivre. À mesure que leur nombre croissait, les rôles se diversifièrent. Certains se firent gardiens du feu, veillant sur la flamme sacrée que nul ne devait laisser mourir. D'autres cultivèrent l'art de déposer les graines dans les endroits où la cendre était la moins épaisse et où le vent soufflait paisiblement. Sous la lumière neuve d'un soleil qui semblait lui aussi renaître de ses cendres, la terre, qu'on avait crue stérile et vouée à l'oubli, murmurait à nouveau sous la frondaison naissante de ses forêts. Une brume légère, pleine de poudre d'espérance, s'élevait au matin au-dessus des plaines, enroulant les mottes de terre, les brindilles, les graines enfouies, d'un voile qui avait la délicatesse d'un souffle. Après le grand silence, où ni chant d'oiseaux ni battement de cœur n'avaient troublé l'air figé, revint le frémissement des feuilles, les bruissements secrets des petits animaux, le ruissellement des sources dilatant, pas à pas, le paysage. Rati, la descendante de Ratus, trottait entre les jeunes racines d'un chêne court sur pattes, quand elle s'arrêta pour écouter un bruit neuf. Un crapaud qui chantait. Un cri minuscule, mais porteur, un motif répété, élastique, rebondissant de mare en mare. Elle s'accroupit sous les herbes et plissa les yeux vers l'eau dormante, passant en revue ce qui paraissait vivant. Là, derrière les tiges de colza, deux petits d'ailes, de jeunes ratons aux poils lustrés, posèrent leur nez humide sur le sol, flairant, écoutant, dans l'imitation parfaite du geste maternel. Pour eux, tout cela était normal. La lumière, la chaleur, la boue, l'abondance verte. Mais Rati savait, dans ses os, la mémoire du désastre venu avant. La nuit sans luminescence sous l'ombre des géants avait tout recouvert, broyant les voix et les mémoires. À présent, les descendants de Ratus se multipliaient en silence, serpentaient entre la flore nouvelle et les pierres, bâtissant leur avenir sans bruit pour éviter de réveiller d'anciennes menaces enfouies sous la mousse. Ils étaient devenus, en quelques générations, les nouveaux maîtres des ombres, capables de se fondre aux racines profondes, d'explorer les galeries du dessous, de filer entre eau et boue, ces limbes où tout recommence sans bruit. On les voyait rarement en plein soleil, sinon à l'aube ou au crépuscule, quand la lumière adoucit les angles des choses et qu'il suffit de quelques pas rapides pour retourner à l'invisible. C'est ainsi que la terre se repeuplait, en secret, d'abord dans le silence intime des terriers, puis à travers le babil timide des ratons. L'une des petites, une espiègle au regard de jet, mordilla une feuille, grimpa soudain sur une tige pour mieux apercevoir la mare. Son frère, plus craintif, fit mine de reculer, effrayé par une libellule qui voltait là, somptueuse et verte. Chaque jour, leur jeu inventait la parole. On s'interpellait à mi-voix, on cherchait à nommer les choses, à désigner les ombres, à rire aux éclats pour la beauté tombée d'une goutte de rosée. Rati surveillait tout cela d'un œil attendri. Elle reconnaissait dans leurs attitudes les gestes de Ratus, leur ancêtre, dont le poil rêche abritait tout l'avenir des espèces.
la prudence, la curiosité, une aptitude inouïe à survivre dans la marge, au cœur de la ténèbre comme au bord de la lumière. Mais maintenant, la nature semblait les accueillir à bras ouverts. Même la mer, qu'on avait crue pour toujours stérile, se réveillait de sa torpeur. Loin de là, sur le rivage, des algues avantageuses s'étiraient, drapant d'un vert tendre les galets salés. Dans les creux des rochers, on percevait parfois une ombre qui se mouvait, la nageoire feutrée d'un poisson hardi, une étoile de mer rose qui s'accrochait, patiente, à la pierre. Les plus jeunes s'aventuraient loin, le museau tremblant d'ivresse sous l'embrun, poursuivant la caresse glacée de la vague. Mais Rati, elle, se souvenait, derrière chaque reflux, derrière chaque lumière, dormait la menace d'anciennes mémoires. Pas question d'oublier la fragilité du ciel, et c'est pour cela que, chaque soir, quand la viande du jour était partagée, elle racontait. Elle rassemblait ses enfants dans la chaleur tiède du terrier et, tandis que la brume montait dans les premiers arbres, elle plongeait ses mots dans l'encre de la nuit. « Je vais vous dire, » commençait-elle, la voix sûre, une histoire plus vieille que moi, plus vieille que vous. Dans le temps d'avant, la terre était visitée par des géants. Ils allaient droit, la tête haute, ils foulaient la boue, déplaçaient les pierres, vidaient les rivières, abattaient les arbres. Ils se croyaient immortels et ne voyaient jamais la fin de leur jour arriver. Mais chaque geste, chaque parole, chaque pas sur la terre, laissait une trace, comme une blessure au ciel, et les étoiles s'éteignaient, une à une, sur leur passage. Alors vint la grande nuit. À ces mots, les petits se resserraient autour d'elle, tremblant d'un frisson mystérieux, pas vraiment de peur, mais d'intuition que tout recommence et tout finit, souvent sans prévenir. La grande nuit, poursuivait-elle, ce n'était plus ni le jour ni l'ombre, mais un espace entre deux, plein d'attente et de froid. Les géants ont disparu, avalés par leur propre orgueil, ne laissant que des os blanchis par le sel et le vent. Mais la vie, même brisée, tenace, rampe sous la porte close, s'invente des chemins dans l'obscurité, et de la nuit même, elle a su faire un abri. Alors, mes enfants, n'oubliez jamais que le ciel au-dessus de vous peut devenir aussi fragile que la branche qui craque si l'on y grimpe trop fort. Marchez discrètement, chantez bas, écoutez le fil de l'eau, car c'est lui qui porte la mémoire de ce qui fut et ce qui sera. Quand vous explorerez les creux des racines ou les sables de la mer, sachez que vous êtes les gardiens de ce temps neuf. À chaque mot chuchoté entre vous, à chaque geste fraternel, vous aimez ce monde qui renaît, et c'est grâce à cela qu'il fleurira encore. Les petits buvaient chaque mot, fascinés. Mais ils ne comprenaient pas vraiment la perte, seulement la chance, la lumière, la sécurité fragile du terrier, la scène nouvelle qui s'écrivait partout autour d'eux. Car la reconstruction du monde s'inventait peu à peu sous leurs pattes. Ici, un barrage de brindilles tressé par deux jeunes. Là, un jeu de galets empilés, formant une oubliette où l'eau glissait en chuchotant. Tous ces gestes anonymes étaient comme une naissance, où le travail prenait sens. La terre, remeublée à la main, se transformait sous les doigts, générant le foyer, la tanière, parfois une simple cachette pour les jours d'averse ou de faim. Parfois, quand la nuit s'ouvrait large, Rati convolait dans la forêt, écoutant les branches se heurter doucement sous la brise. Elle y décelait la rumeur immense du renouveau, ce chant vaste et paisible que la terre poussait, lentement, sûre d'elle malgré ses blessures. La musique du vent dans le houppier des arbres semblait lui parler, promettant des récoltes futures, promettant surtout que la nuit ne reviendrait pas tout de suite. Elle sentait jusque dans la pointe de ses moustaches que le monde lui murmurait « Restez prudent, mais n'ayez pas peur ». Chaque aurore ramenait des bouquets nouveaux d'odeurs, musc d'écorce, suaire de fleurs, frottement du sel sur la peau. Il arrivait que, surprise par ce déferlement de promesses, elle chante à voix basse, entraînant les plus jeunes dans un chœur étrange, fait de roucoulements, de petits cris, d'imitations d'écureuils ou de moineaux. Cela assemblait la famille, reliait chaque présent au passé. Ils dansaient, ils creusaient, ils raccommodaient les vieux terriers, offrant à la terre à la fois la caresse et la lutte. Ensemble, ils apprenaient à parler du temps, non seulement du soleil et de la pluie,
mais de la patience, de l'attente, du courage qu'il faut pour commencer, chaque matin, un monde nouveau. Puis, ils avaient inventé, sans vraiment le savoir, la mémoire. Pour ne pas perdre le fil des jours, on gravait sur les parois des endroits, on disposait cailloux et morceaux d'écorce en figure, destinés à rappeler aux suivants qu'ici, jadis, une famille avait vécu, un jeu s'était inventé, une histoire avait eu lieu. Il se passait ces récits de génération en génération, en les colorant chaque fois d'une trouvaille neuve, d'un détail qui n'était pas là avant. C'est ainsi que le grand secret de la Terre reprenait souffle, non pas à grand renfort de miracles, mais dans la patience attachée à chaque geste. Réparer au lieu de briser, nommer pour retenir, transmettre, toujours pour finir. Depuis longtemps, les descendants de Ratus avaient dépassé la simple survie. Ils avaient appris à organiser leurs forces. On se répartissait les zones de nourriture, on alternait les postes de veille, on veillait sur les plus faibles. Dans certains coins plus abîmés du monde, là où la cendre recouvrait encore partiellement la lumière, ils envoyaient leurs meilleurs éclaireurs, ceux dont les yeux s'accommodaient au noir le plus ancien. Ces élus racontaient, à leur retour, ce qu'ils avaient vu, ici, une fougère ayant percé l'épaisse armure du sol mort. Là, une cascade minuscule, formée goutte à goutte d'eau récupérée dans les crevasses d'un monde assoiffé. Petit à petit, la mer, elle aussi, reprenait des couleurs. Un jour, un des ratons, plus hardi que les autres, rapporta une coquille de palourde, toute nacrée, dans laquelle on pouvait entendre, si l'on collait l'oreille, la rumeur ancienne des tempêtes et le halètement conte des eaux. Parfois, au loin, une ombre passait sous la surface, ondulant, promesse de gibier et de renouveau. On apprenait à cueillir les algues, à gratter la roche pour y chercher les minuscules vers ou les œufs rebondis que déposait la mer à marée basse. La saison des tempêtes touchait à sa fin depuis des cycles innombrables, dessinant à l'horizon la pâle lueur indécise qui annonce chaque nouvel âge. Sur la vaste savane où le souffle du vent emportait la mémoire des mondes anciens, les herbes ondoient de leurs chansons mystérieuses et fragiles, cachant par endroits les vestiges d'une histoire oubliée. Là où jadis le feu brûlait tout sur son passage, où les cendres étouffaient jusqu'aux dernières gorgées de vie, la terre a lentement guéri sous la patience du temps. Elle s'est couverte de nuages et d'eau, puis de mousse, de fleurs minuscules, de forêts entières raveillées dans la brume des matinées neuves. Les premiers êtres, issus d'une lignée que personne ne nomme vraiment, se glissent à travers le grand silence du monde renaissant. Ils tendent vers la lumière une main rudimentaire, audacieuse, hésitante, les héritiers de créatures beaucoup plus modestes, maîtres d'aucune tanière sinon leur propre volonté de survivre. Le crépuscule d'une ère s'est mué, lentement, dans la clarté dorée d'une aurore lente et vaste. Debout sur deux pattes, la nouvelle humanité s'éveille, inconsciente encore d'elle-même, mais attentive à tous les échos venus de l'ombre des siècles. À cette heure de la matinée où l'air est plus frais, un petit groupe quitte les abris de fortune, de simples anfractuosités de rochers, domptés à la longue par les gestes répétés. Ils ne sont pas nombreux, peut-être une dizaine à parcourir la même parcelle de landes battues par le vent, mais déjà ils évoluent différemment de ceux qui sont restés dans la sécurité du couvert. Leurs silhouettes sont grêles mais déjà robustes, tendues vers la liberté. Dans leurs yeux brille cette étincelle de soumission prudente à l'inconnu, doublée de la sourde appréhension du fléau qui, autrefois, dévasta tout sur son passage. Il fait bon, étrangement. Les ombres matinales courent sur la plaine, effleurant de leur halo, mouvant les pieds nus aux orteils agiles. Ils sont silencieux, guidés par un vieux mâle dont la carrure raconte de nombreuses saisons de privations et de luttes acharnées. Son regard scrute chaque bosquet, chaque rocher, à la recherche de signes. Une trace fraîche dans la boue, l'empreinte d'une griffe, une miette de chair abandonnée par un charognard plus hardi. Il ne parle pas, n'en a jamais eu besoin, car l'entente entre les siens passe par le souffle, des claquements de langue et ses gestes ancestraux, héritage du lointain passé animal. Au détour d'un arbre mort, la plus jeune du groupe fixe le ciel avec un mélange de fascination et de peur. Pour elle, bleu et lumière ne sont ni promesses ni rêves, mais quelque chose de terrifiant qu'il faut éviter de regarder trop longtemps.
Le feu d'en haut, cette clarté qui jadis dévora tout sans pitié. Elle emporte la crainte dans chaque virage de son esprit. Elle s'accroupit, tapis derrière le tronc. Une ombre, fuyante, passe vite sur la terre craquelée. Un souvenir d'avant, peut-être, se ferait un chemin à travers son cœur. Pourtant, elle n'a jamais vu le feu autrement que comme un reflet tremblant sur les nuages la nuit. Une légende transmise dans le silence, devenue peur instinctive. Le groupe avance. Parfois, il s'arrête, trouve une pierre, l'examine longuement. Ce simple geste, hérité des millénaires passés à chercher ce qui peut servir, ce qui peut blesser, ce qui peut protéger, fait partie de leur quotidien. Une pierre blanche, plus lourde, plus dure, est ramassée et soupesée. Le vieux mâle la frappe contre un galet. Un son clair résonne, presque une note de musique. Elle est bonne. Alors il la glisse à sa ceinture, une lanière tressée de fibres assouplies par la salive et le temps. Rien ne se perd. Tout se transmet. Au loin, les arbres s'écartent timidement comme s'ils laissaient place à la promesse. De temps en temps, les hautes herbes dissimulent la trace d'anciennes bêtes. Des pas larges, de grands cercles pressés dans la terre noire. La jeune observe tout, la direction du vent, l'humidité du sol frais sous ses mains fines, l'odeur très légère d'un prédateur nocturne. Son cœur bat fort, mais non de panique. Ce battement la porte la mémoire, loin, très loin, d'un temps où la moindre vibration dans la terre était un message de vie ou de mort. Elle réagit ainsi avant même de penser, avant même d'avoir le temps de souhaiter autre chose. Survivre, encore, toujours, fuir, se cacher, observer. L'instinct bat doucement en elle, une flamme discrète, héritée de créatures anciennes qui, face à l'inexorable, choisirent de vivre. Midi approche. La chaleur se fait plus cuisante, la lumière étire les ombres. Le groupe gagne le couvert d'un bosquet. Là, sous les branches basses, le temps semble plus lent, plus rassurant. Ils s'installent en cercle, partagent quelques graines, des fragments d'œufs dérobés à la hâte dans un nid paisible. Ils se passent, de main en main, des silex taillés avec une adresse hésitante, mais déjà remarquable, une constellation de plans et de possibilités en germe. Pendant que les autres dorment ou somnolent, la plus jeune essaie d'allumer une étincelle. C'est son rituel, obstiné, ce geste 1000 fois recommencé, jamais tout à fait compris. Elle frotte 2 pierres près d'un petit tas de feuilles sèches, observant le moindre frémissement dans la matière. Rien ne vient, mais elle ne se décourage pas. Dans ses yeux, il n'y a plus tout à fait la peur de la lumière dévorante, plus tout à fait non plus l'espoir du feu domestiqué. Plutôt un équilibre fragile, accepter, apprivoiser, transformer la terreur d'antan en promesse, peut-être, d'un outil. Le vieux mâle la regarde de l'autre bout du cercle. Il ne comprend pas, mais il ressent la justesse de ce geste. Une pugnacité tranquille, venue de loin. Car le feu, ils le redoutent tous, errant parfois la nuit à la recherche de reliquats embrasés après un orage. Ils s'en servent, parfois, capturant une branche qui fume, pour éloigner bête et froid, mais jamais ils n'ont songé à réclamer la flamme comme leur compagne. La mémoire du désastre plane encore, terrible et muette. Pourtant, quelque chose s'apaise. La flamme n'est plus seulement malédiction, mais passage, frontière à franchir sans s'y brûler, avec précaution et patience. L'après-midi s'étire, ponctué de petites expéditions à travers la prairie. Un jeune chasse, trouvant un rongeur sous une pierre, l'abat d'un coup précis. Il le porte fièrement près du bosquet, le pose au pied du vieux, aveu silencieux de sa force nouvelle. Il partage la proie, la découpe méthodique des chairs révélant à chaque fois une tradition muette, raffinée par le souvenir, transmettre sans mots, par la gestuelle et l'attention. Les enfants regardent, participent, imitent. Mais l'air change. Vers le soir, une rumeur monte de l'horizon. Un troupeau de bêtes plus grandes, silhouettes puissantes dressées dans la lumière déclinante. Les humains, instinctivement, se tapissent au sol, fusionnent avec la terre.
Chez eux, rien n'est plus ancien qu'une angoisse silencieuse à l'approche des prédateurs. Pourtant, la jeune fille, blottie sous une touffe d'herbe, ose regarder encore le ciel. Elle y perçoit quelque chose, une lueur pâle filtrée par la poussière en suspension, quelque chose de familier et d'étranger à la fois. La peur du feu ne l'a pas quittée, mais elle s'est muée, lentement, en appel. Elle se redresse, juste assez pour voir la croupe du dernier animal s'éloigner au pas l'est. Son geste rappelle l'ancien monde, dessine dans l'air un cercle invisible. Les autres la suivent, tous ensemble. Un par un, ils se lèvent et traversent la clairière. La nuit tombe vite, enveloppant la terre de son manteau bleu-noir. Un vent froid pousse les nuages, frôle la cime des arbres, fait ployer les herbes hautes. Perchés sur un affleurement de pierres, les membres de la tribu s'installent autour de leur maigre feu, alimenté par une branche précaire, gardée lors de l'orage précédent. Les enfants se pressent contre les adultes. Leur chaleur rassemble les peurs, les bêtes en brèche comme jadis la mer usait la falaise. Le vieux mâle gratte derrière son oreille, se penche pour regarder le feu. La jeune fille l'imite. Dans la lumière tremblante, elle distingue le contour de ses mains, la rugosité de ses doigts, la veine saillante qui pulse, lente, sous la peau. Elle s'émerveille en silence, fascinée par le simple fait de tenir là, en équilibre sur la promesse d'une flamme qui ne dévore plus tout. Le feu, doucement, s'éteint. Une part de cendre tombe, révélant les braises rougeoyantes comme un cœur. La tribu murmure, chuchotant ces sons-là qui ne sont pas encore un langage, mais porteurs déjà d'une famille. Les paroles naissent, tissent un filet ténu entre chaque membre. De la peur, ils tirent un espoir, de la cendre, ils puisent la mémoire. Leurs rêves sont hantés de grandes lueurs, de bêtes immenses et de rivières bouillonnantes. Mais, au matin, c'est le courage de se relever ensemble qui l'emporte. La jeune fille est la première éveillée. Elle observe l'aurore étirer ses bras orangés vers le zénith. L'angoisse tapie dans sa poitrine ne l'empêche plus de respirer à fond. Elle s'avance à petits pas vers les braises, souffle légèrement dessus et tente encore d'invoquer l'étincelle. Tandis que les ombres reculent, la vie s'installe de nouveau parmi les humains. Les gestes du matin sont plus sûrs, imprégnés d'une fluidité inédite. Ils utilisent les outils d'hier pour déterrer des racines nutritives ou pour façonner des pointes de chasse, modelant, polissant toujours la pierre, l'os, le bois. Dans la première lumière, ils s'organisent, se répartissent les tâches, non plus par simple mirage de préservation individuelle, mais pour la survie de tous. C'est ainsi que s'achève cette saga. Merci d'avoir suivi cette histoire. N'oubliez pas d'aimer, partager et vous abonner à Saga Ancestrale pour d'autres récits fascinants. À bientôt.